Ai bambini di scuola, eh? Ai bambini. Erano in 17, sono stati bravissimi, sai. Eh sì. Come xe che se ciama lu? Modolo Pietro, San Damiano. Dela clase? Ano, clase 1927. Vero. Sì, sono ancora giovane. Quanti ani xe che el fa sto mestiere? Quanti ani xe che el fa su? No, no, ho imparato che mio papà stava facendo i cesti per la vendemmia, per i panotti di una volta. Era là così, perché una volta facevo i... Una volta mettevano i cesti, io ero 16, e allora proprio tutti voi qua davanti. Stava facendo così. Per casa che saremo in cinque in famiglia, quindi qua i coloni, Cibrano, via Chiese Campagne, Mesadri. E allora io l'ho ascoltato mio papà, però, fa, sì, sì, io sai, fai, e dopo te pol farghe anca partì che ti pol ndar a venderli, e ora mi score via, voio ndar a sache dopo el bosco, parché el bosco xe fermo, che vado a spiegarti tuto. No, parché ti so, e poi venderli a... Pronto?